گۆشتارەیە نامەسەل بکەرێ ئەو بەونیرێ هەلا نامەسەل میاندێ شما زەیدێ کانجی مردمیایە ژەو مردم ئەو دە لاژە ژەستبی ڕۆژێن نێ لاژاندێ جرا وەردیە جı پێردە خۆرێ وانۆ پێمە میراستێ تۆرا پایامە چ چیازە ئەزە پایە خۆ تۆرا نەوە وازەنە پێجە قبولکەنۆ لاژەک پایە خۆ گێنۆ شنۆ وەلاتێنۆ دووری پڕانە خۆ هەمن خەرچکەنۆ ئەو خۆ ئاخردا خۆزا میاندە بێ پەڕە vîneno daha cı destra çîn nîno lajek werzeno pey serşino keyrê xo xo dişmişî beno ew vano belkî piyê min do min zeydê kolandê xwe ya qebûl kero o hen mihal piyê cı her roj kêberdê xwe vero roniştên ew raya lajdê xwe pavitên serê soyinî no dûrî ra weyneno ku lajê ciyo yeno keye werzeno xwe pay ew hetê lajê xwe ya vazdano ey keno xwe virar ew lewînano pa lajek pêrdê xorê vano mi qarşidê to ya ew Allah ya gunah kerd ez daha layık niya ki lajê to ba mirê îzin bide ki keydê to di hizmkarê to ba pî lajekî hema veyndano hizmkaran de xwe ew înarê vano dewarên da girt cikerê ki ma ziyafetên bidim lajê min pey sera me keydê xwe hema bira û girt û qarxêno yo pêrdê xorê vano piyê me mi torî hendayê ser hizmet kerd ew mi cara qisey to pey goş nêkerdî ew finazî to mirê cara ziyafetin nêda hema tiyê newe nê lajê xorê ziyafetên do girt danêye no wina senî beno piyê ceyrê vano me qarxê lajê me birayê to yê werdî merd bî newe weş o o vinî bîbî ew newe ma o peyser dî newe hele mirê vacê şima namesel miyan de zeydê kancî merdimiyaye şima pî nêşenê bibe çiki pî Allah xwe yo